Ne dönüp? Siri. Tıngdap durma. Bigjan kaçıp gitti. Ne? Siri, Bigjan kaçıp gitti diyeyim bugün tündü. Ahmak. İttin balas. Сұрақтар көшеге. Қайда қашып кетті? Абай. Бекжанның егілігі үшін тергеу тобына барынша көмектескеніңіз дұрыс болады. Білмеймін, көрмедім. Демек, қалай қашқанын көрмедіңіз? Мен ерте жатамын. Мен ұйықтайын деп жатқанда, ол өз білмесінде болған. Полицияны айналып қалай қашып кетуі мүмкін ол? Мен қайдан білген қарағым. Үй ескі. Қосымша есік жоқ пе? Жоқ. Бұл енді сіздердің жұмыстарыңыз емес пе? Иә. Балаңыз 23-те. Кәмілетке толған ересек еркек. Сіз уайымдамаңыз. Табамыз біз оны. Одан да апай, қайда қашып кетуі мүмкін? Соны айтыңызшы. Білмеймін. Оның тіпті досы да жоқ. Мүлдем баратын жер жоқ па сонда? Бекжан, кір.